Che réra Teófilo Martínez. Moõgua nde Teófilo? Che aime Ka'aguasu, departamento Ka'aguasu, pero distrito Repatriación ha che comunidad héra Ka'atymi. Che ha'e nde mburuvicha hína? Etnia ha'e hína Mbya Guarani. Etnia Mbya Guarani ha nde mburuvicha nde rekohápe? Sí, ndaha'éi pero yvyra'ija. Yvyra'ija, ha'ete. Omohenondéva mitãkuéra. Añete. Tembiapomi oje La he'íva peẽme danza religiosa he'íva ore rotangara upéva. Añete. Opy amohenondéva mitãkuérape. Nde ha'e mba'e hína ko'ag̃aite nde rejapo? Ha ko'ág̃a che aju kuri che gestión che pedidomi arrevisa ha hetáma chembopochy hikuái pero ko'ág̃a vy'ápe pejuha ha che amigo aju jeýma nde ago chupekuéra. Ja'eremína che, mba'épe nde pedido hína? Mba'épe Ha che ejerure hína? chapami ajerurégui la che ranchomi g̃uarãgui ha chembotavypa hikuái. Péro ko'ág̃a ou oiko la corte administrativa ha upéi upépe la opa'ãimi orehegui. Porque umi ipahúva mante la ofirma jey ha. Ja, eremína che, mba'e nde reha'arõ la ko gobierno pyahu, ko ñane retã oñembopyahu jey ko'ág̃a hína, mba'eteko nde rehecha péva? Che ahechaháicha ha'e la anteve tiempo electo ha'e naimandu'aiete la indígena kuéra, naimandu'aiete ha pe Lugo oĩrõ guaréngo ha'e omanda mbove imandu'a ombyatypa la gente. Ha che upéicha la vy'a hendive. Pero ha'e ko'ág̃a aipóna empresario voi ha'e, ha'e ndaha'éi mboriahu. Ndoikuaamo'ãi voi la necesidad tantoitei la campaña-pe la campesino ni la indígena. Ha pe eremína che pe nde nde comunidad-pe nde nde rekohápe moõi peime. Pende Ore retápe rekohápe ore reta sí. Oĩ amo 16 familia oĩ. 16. 16 familia. Pépe jaipapa jaipapátama mbovy 100 kuérape Heta más o menos oĩ amoite 200 kuéra porque 220 algo porque la mitad hetápy. Ha pe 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 nde reikoha hína pe ijerére Mbya memete voi peime Sí, hína. Mbya memete. Ndaipóri pépe ja'étaramo ambue atypegua. Otro parcialidad mba'épa no ndaipóri. Ndaipóri pe. No. Ha pe nde ere angete nde pe ne rembiapo rupi ehekombo'e mitã mitã'ikuérape hína ja. He, sí. Ha péva mba'éicha nde ehechái hasýpe pe ne rembiapo ko'ág̃a térã La piko. péva oimeháicha nomohenondéi la oime'arã, oime'arã. Por ejemplo, ore Poravo pyre arã. Karaia, por ejemplo, ha'e heko potĩ arã ja'eháicha chupe ndo'úiva debida ni tanto iteíva. Ha che upéicha la misma cosa he'i, che ndaha'éi debida ndaña ndaipurúi. Añete. Ndatereréi, ndakai'úi ni cigarrillo ndaipurúi. Nikatúi voi pe ág̃a aiporúva eñembyaíta hína ja. Pe potĩ arã la upéi ola ikatu hag̃uáicha eme'ẽ la reglamento, eme'ẽ la peteĩ léi emoĩ ha embo'e la mitãkuéra. Porque che che ka'ueterei ndikatuvéima hikuái che guerovia. Upeichaite. Ha tuicha mba'épe ne rembiapo ha avei ore rojúva ko'ápe ngo rohechakuaase ajéva anda. Jepémo ndaha'éi hetápe roguerúva. Ha akóinte oñeha'ã jepi michĩmi jepe romog̃uahẽ. Ha ko'ã ko árape oremandu'a mitã árare. Ha upéva roju hína ajéva roguerumi. Sonserami hína pero con con todo el gusto. Ñemiandúpe ajépa con mil gusto agradece peẽme tuichaiterei mba'éma pejapóva. Ahecha mitã enterovete ahupytypa osobrapa kakuaa entero ha'e che ndaikuaái mba'éichapa ág̃a japagave arã pero ág̃ante ko he'íva ko Ñandejára tapenderovasa ha tapenemohesãiete. Péva la che ñemiandumi che amombe'úva ndéve. Tove tapende suerte ha pende familia-kuerami taisuerte ha tapevivi mejor oñondivepa.